Hello, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Tina Ojuma Ogbewe. Na me, una sister, una friend, una pikin. So today, wetin make me just come out? This one na urgent one. Already una don know wetin we dey talk about for this our channel. We dey talk about dreams, the meaning of dream, the signs of dreams. We dey talk about health. We dey talk about mistake wey many people don make. So many people know wetin we dey talk about for this our channel. But today, I go dey talk about some important things, especially for people wey dey Italy, especially the families wey still dey Italy. Una know say everybody don run leave us for Italy. We still dey here. So I go just talk about this bonus wey come out, because the bonus since day before yesterday, people just dey wire am for my WhatsApp, dem dey wire me for my Messenger, you know, even Instagram. So I no really know anything about this bonus, and some people say since I don dey into media, I need to talk about am, and I no really know. Now I say, okay, if na so, now I carry my two leg wey my papa and my mama give me, now I go search for the meaning of this bonus, because they say they reach there, na another thing dem dey tell them. So I don really go confirm the meaning of this bonus. The bonus, you see am for this my wall. So after the end, you still see am for this my wall. So as I go many places, some say na bonus de maternità, they change am. Why one woman wey be say the woman really explain more better, e say this bonus, because bonus de maternità, e no dey expire, and this one dey expire. So na be the difference wey e dey. So na the woman really explain wetin really dey. So now say make I come tell una the koko. So this bonus wey just dey in giro now, na bonus wey be say dem suppose to start for October, but e go end for December 31st. But dem talk am, but dem no sign am. So since dem no sign am, so Patronata people, dem no fit do anything. And dem say dem still do am, but e go be next year, 2019, that kind June period, na dem take do am. So make una just keep una finger crossed. If that time reach, I go let una know. So many bonus, I dey, I come still find out say many bonus wey e dey, dem don really change am. Dem don really change many, many bonus wey e dey. For this time, make I talk about permesso di soggiorno. Before, dem say na 3 months before e go dey come out, but now dem don put am for 6 months. Some states wey be say dem say 3 months before, na 6 months dem still dey give. Who know how dem come take dey give now? Why some small city dem dey give for that 3 months, even before that 3 months? The invitation wey dem say dey invite people dey come, before na 4 months dem take dey answer person. Now dem say na 9 months dem take dey answer person. If dem say 9 months, na only God know when dem come take answer person. Then passport, na 2 years dem talk before. Now dem say na 4 years. Before, when dem say 2 years, sometimes 6 years dem never answer. This one wey dem say 4 years, so na only God know when dem go answer. All this one na the one wey dem talk about and dem don sign the law. Then I wan talk about carta acquista. This carta acquista na person wey get baby wey never reach 3 years, and na 80 euro go dey dey the card wey dem take dey do spesa for house. Before, if your baby no get permesso di soggiorno, dem no dey do for am. But now dem don change am. Without say your pikin no get permesso di soggiorno, you get, dem go do am for you. Even if say you no get 00, dem go still do am for you. Na for you to just take, even though na 6 months you get or 1 year, take am go there. Then you make sure say you go Comune, go take the certificate of birth of the pikin. Dem go do that one for you. Then another one again, na bonus bebe. According to your ISEE, na you take dey give bonus bebe. Why some na 80 euro, why some na 160, depends on your ISEE. But before, na only who get 00 dem dey give. But now, if you get 1 year, get 2 years, dem dey give bonus bebe. So you fit still go do that one, even though say your pikin never get permesso di soggiorno, you fit still go do that one without permesso di soggiorno. Then another one wey dey again na bonus mama. This bonus mama na who get belle, wey be say belle don pass 8 months. If you go do the Dhaumada, you go carry the certificate where you for dey go treatment, dem go give you certificate say see when you take get belle, see when you don born, and you make sure say the pregnancy don pass 8 months. You carry the paper go there, then dem go do the Dhaumada for you, but you go born before you collect the money. But if e don dey reach when you wan take collect the money, that certificate wey dem give you for hospital when you dey go take treatment, wey dem take dey control you, you need to keep the original of that certificate, because you need to take the original go ins. If you no take see the original carry go ins, dem no go give you the money, dem no go mind. You make sure say you keep am well, make you no lost am, because if you lost am, you fit go back to that hospital again, you fit no see doctor wey go give you back. You go keep am well, because with that original certificate wey doctor give you say see when you take get belle, see when you wan born, dem no go give you the bonus. Then who no still get 00, wey get 1 year, 2 years, if you still do that, this Dhaumada, this one na the changes wey dem put. Before, dem say na only who get 00 and who get passport na dem dey give all this bonus. But right now, dem don change am. Even if say you no get 00, na 1 year you get, na 2 years you get, you dey renew every year, dem go still give you this bonus as far as say you don get the permit to stay. Then the other one wey, the last one wey I will talk about today na be Assegno di Maternità. Normally, Assegno di Maternità na woman wey be say e just newly born. You must born first, and your pikin before 6 months, make sure say you go present, you go do the Dhaumada of this Assegno Maternità. So dem go pay you 1,700 or 1,600 and something once, na dem dey pay this money. Before, na people wey get passport and people wey e get 00, na dem dey do this Assegno di Maternità for. But right now, dem don still change am again. Even though say na 1 year you dey renew every year, you fit get right to go do this Assegno di Maternità. Dem go pay you this 1,700 euro once. So, my people, I go stop for here, but I beg una, this message, make una share am, because many people no know say all these changes don dey. Many people wey know this bonus, but dem no know say dem don change am now, say even if you no get 00 or long time sojourner or permit to stay, you no fit do all this bonus. But right now, you fit do, even though say you dey, na 1 year you get, you dey renew every year, you fit still do all this bonus. Na the law wey dem come put now, dem don change am, because many people no know. Abeg, if you see this audio message, make you pass am to all the people, especially people wey dey live for Italy. Whether you dey Italy o, you dey Germany o, you dey anywhere in the world, abeg, pass this message so that people wey dey Italy, dem go hear, dem go go do the bonus. No keep am to yourself. Even if say you no fit do any of the bonus, still share am. Maybe one day your own bonus go come. And please share this video and comment on this video, anything you wan ask, any question wey you wan ask. Meanwhile, before I go dey forget, another one just dey, another bonus just dey wey dey boil. This bonus na gboza, and very, very soon e go come out. The bonus dey, dem dey cook am. Dem don dey cook am. E remain small make this bonus done, and very soon e go done. I dey here for una. I go dey tell una the koko. Just keep your fingers crossed and make sure you subscribe to this channel so that you go dey hear the koko, you go dey hear everything about all the bonus wey e dey. So thank you very much, and please subscribe to this channel and click the notification bell button so that you go dey see all the video wey we get and all the messages wey we get. Thank you once again. Bye. Hello, welcome back to this YouTube channel, True Dreams with Tina Ojuma Ogbewe. Na me, una sister, una friend, una pikin. So today, wetin make me just come out? This one na urgent one. Already una don know wetin we dey talk about for this our channel. We dey talk about dreams, the meaning of dream, the signs of dreams. We dey talk about health. We dey talk about mistake wey many people don make. So many people know wetin we dey talk about for this our channel. But today, I go dey talk about some important things, especially for people wey dey Italy, especially the families wey still dey Italy. Una know say everybody don run leave us for Italy. We still dey here. So I go just talk about this bonus wey come out, because the bonus since day before yesterday, people just dey wire am for my WhatsApp, dem dey wire me for my Messenger, you know, even Instagram. So I no really know anything about this bonus, and some people say since I don dey into media, I need to talk about am, and I no really know. Now I say, okay, if na so, now I carry my two leg wey my papa and my mama give me, now I go search for the meaning of this bonus, because they say they reach there, na another thing dem dey tell them. So I don really go confirm the meaning of this bonus. The bonus, you see am for this my wall. So after the end, you still see am for this my wall. So as I go, I go many places. Some say na bonus di maternità, they change am. Why one woman wey be say the woman really explain more better, e say this bonus, because bonus di maternità, e no dey expire, and this one dey expire. So na be the difference wey e dey. So na the woman really explain wetin really dey. So now say make I come tell una the koko. So this bonus wey just dey in giro now, na bonus wey be say dem suppose to start for October, but e go end for December 31st. But dem talk am, but dem no sign am. So since dem no sign am, so patronata people, dem no fit do anything. And dem say dem still do am, but e go be next year, 2019, that kind.